Hello ripengrang, rimchaksotai na·simang sakantikon changsatai ia angni gitalgipa video-ona. Ripengrang, anga ia video jemangan December 7 tariko Home Guard field-o police-na katachim, ua mangoniko anga sakching nambatgiparangko ia video na·simangna ra·baenga. Da·o uamangni bimungrangko aro uamangni marks-rangko na·simang nikangna gita man·gen. Ian Home Guard field-ode me·chikrang katani ong·enga. Dake ia me·chikrang kilometer 3-ko minit 9-ni gisepo complete ka·na gita nangamo. Indiba anga ia video jemangan nambatgipa marks-rangko man·ahachim, ua mangoniko sakching select ka·emingna na·simangna tariatenga. Da·o na·simang angni sandie man·giminoniko nikangna gita man·gen, sawa sawa nambatgipa marks-rangko man·ahachim. Da·o na·simang joljol niange nibo.